Kinguaassiuutitigut atornerluinerit politiinut nalunaarutigineqartut siorna aatsaat taama amerlatigipput. Politiinut nalunaarutigineqarsimasut amerleriarujussuarsimaneri paasititsiniaanerup kingunerigaa politiit oqaatigaat. Ukiut kingulliit politiit ingerlannikuuaa una kaammattuineq atuarfinni meeqqanut killeq sumiippa, taanna ersarissarnissaa taavalu kaammattorlugit arlaannik killiminnik qaangiiffigissimagaanni taamatut politiinut tunniussisassasut. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kinguaassiuutitigut atornerluinerit politiinut nalunaarutigineqartut aatsaat taama amerlatigisut Kalaallit Nunaanni Politiit ukiumoortumik 2020-mi kisitsisaataanni takuneqarsinnaavoq. Politiinut nalunaaruteqarsimasut amerleriarujussuarsimaneri paasititsiniaanerup kingunerigaa politiit oqaatigaat. Meeqqat inuusuttuaqqallu 15-it inorlugit ukiullit 338 kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimanertik pillugu politiinut siorna 2020-mi nalunaaruteqarput. Siornaak 2019-imi nalunaarutiginninnerit 225-usut. Kinguaassiuutitigut atornerluinerit nalunaarutigikkit ikiussavatsigit. Nunatsinni politiit ukuninnga filmeeqqanik paasititsiniutinik ukioq kingulleq saqqummersitsipput. Meeqqap kinguaassiuutimigut killissaminik qaangiiffigineqarsimaguni politiinut nalunaaruteqarnissaminut kaammattorneqarluni. Tassa ukiut kingulliit politiit ingerlannikuuaa una kaammattuineq atuarfinni meeqqanut killeq sumiippa, taanna ersarissarnissaa taavalu kaammattorlugit arlaannik killiminnik qaangiiffigissimagaanni taamatut politiinut tunniussisassasut. Nipittartunik pipput. Meeqqat illersuisuata misissuilluni angalasarnermini paasivaa meeqqat inuusuttuaqqallu kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimasut politiinut nalunaaruteqarneq ajortut amerlasut. Taakkualu nalunaaruteqartalernissaat politiit angorusussimavaat. Vi kan jo se, at befolkningsundersøgelserne Takusinnaagatsigu innuttaasunik misissuinermi, Killiliisap misissuinerani, MIO-llu misissuinerani kinguaassiuutitigut atornerluinerit politiinut nalunaarutigineqarneq ajortut amerlasoorujussuusut. Taakkulu uagutsinnut nalunaarutigineqarneq ajortut ilisimalerusuppagut, paasititsiniaanitsinnilu tamakkua ukkatarivagut. Taakkulu filmeeqqat paasititsiniutit meeqqat atuarfiini TV-kkullu saqqummiunneqarput. Tamannalu iluatsissimammat politiinut nalunaaruteqartut siorna amerleriarujussuartut politiit naliliipput. Atuarfinni ukua ingerlaartorujussuunikuupput kisianni aamma TV-mi ukua reklamit aamma ilanngunneqarnikuupput. Assigiinngitsutigut kaammattuiniarneq ingerlanikuusoq tassani malunnarpoq. Taamaammat ikalillutik. Er 73 procent. Filmeeqqat saqqummiunneqarneranni nalunaaruteqartussat amerlinissaat politiit eqqumaffigaat. Tamannalu pissutigalugu pingaarnersiuinerminni suliat allat tunulliunneqartariaqarsimapput. Taakkua eqqumaffiginiarnerulernikuunerata kingunerivaa suliat allat soorunami tunuartilaartariaqarpagut, taakkua assut initugamik massakkut. Nunatsinni kinguaassiuutitigut atornerluinerit nalunaarutigineqartut siorna 748-upput. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuup sulinera kinguaattooqqippoq. Ataatsimiititaliarsuaq pilersaarutaasut malillugit suliaminik ukioq manna februaarip naanerani tunniussisussaagaluarpoq. Ataatsimiititaliarsuulli suliani piffissaliussami naammassisinnaanngilaa. Suliaminillu tunniussinissaa 2021-mi ukiup affaanut siullermik kinguarteqqinneqartoq Aalisarnermut Piniarnermut Nunalerinermullu Naalakkersuisoqarfimmi pisortaq Jørgen Isak Olsen KNR-imut paasissutissiivoq. Coronavirusi pissutigalugu kommunit akimorlugit ataatsimiissinnaannginneq kinguaattoornermut peqqutaanerpaavoq, Jørgen Isak Olsen oqarpoq. Taama sivitsuineq aningaasanut ukioq mannamut inatsimmut isumaqatigiinniarnermi aalajangiineruvoq. Taamaalilluni aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuaq aallartinnerminit arlaleriarluni kinguaattoorpoq. Ataatsimiititaliarsuaq sulinissaminut aningaasanut ukioq manna inatsimmi 1 million koruuninik aningaasaliiffigineqarpoq. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuaq marsip qaammat nalinginnaasumik naggataarluni ataatsimiissaaq, suliarlu aprilimi ulluni tallimani inaarsarneqarlunilu allaqqissaarneqassasoq Naalakkersuisoqarfimmi pisortap ilisimatitsissutigaa. Kommune Qeqertaliup borgmesteriata qinigaassagaluaruni inuit atugarissaarnerunissaannut ukiukinnerusullu pinerluttunngortarnerannut akiuillutik maanna suliatik nangeqqinniarpai. Nuna tamakkerlugu inuusuttuaqqat 15-it 17-illu akornanni ukiullit siorna 376-eriarlutik pinerlupput, siornaammut sanilliullugit 60 procentimik amerlanerullutik. Kommune Qeqertalik 6300-nik inoqarpoq. Politiit suliaat meeqqat inuusuttuaqqallu pinerlussimanerannut tunngasut Kommune Qeqertalimmi aamma amerliartuinnarmata tamakku maanna ajornartorsiutaanerpaasut borgmesteri naliliivoq. Anguniakkamilu angunissaannut kommuni akissaqarnerarpaa. Qaasuitsummi kommunerisimasaa marlunnut avinneqarmat Kommune Qeqertalik allaffissornikkut aaqqissuusseqqinnermini ukiumi siullermi 12 millioner koruuninik ukiunilu tullerni suli amerlanerusunik sipaartoq borgmesteri oqarpoq. Avannaata Kommuniani isumaginninnikkut sullitat inersimasut atugarliornerpaat sullinneqarnerat annertuserusunneqarpoq. Tamannalu Ilulissani Kofoedskoleliortoqarnissaanut Avannaata Kommuniani borgmesterip aammalu Nuummi Kofoedskolep forstanderiata tallimanngormat isumaqatigiissuteqarnerannut tunngaviuvoq. Avannaata Kommunianeersut Nuummilu Kofoedskolep immikkoortortaaneersut Ilulissani immikkoortortaqalernissaq siorna ukiakkulli eqqartueqatigiissutigisalerpaat. Qulaajaanermi kommunimeersut ilaatigut paasivaat nunatsinniit Danmarkimut nuuttartut amerlanerpaartaat 17 procentiusut Ilulissaneersuusut, Nuummeersut 14 procentiusut tullersortigalugit. Borgmesteri ilisimatitsivoq Kofoedskolemik pilersitsinissamik kommunalbestyrelsimut saqqummiussinissaq qinersereernerup kingorna piumaartoq. Tamatuma tungaanut ilaqutariiqarnermut ingerlatsivimmeersut aammalu inuussutissarsiornermut immikkoortortaqarfimmeersut qulaajaanerminnik inaarsaassapput. Maqiterivik Nuuk Imeq 2020-mi nioqquteqarnermik iluanaarutinillu annertunerulersitsivoq. Suliffeqarfik 50 millioner koruuningajannik sinneqartooruteqartoq naatsorsuutit kingulliit takutippaat, tamannalu Kommuneqarfik Sermersuup iluaqutigissavaa. Nuuk Imeq 2020-mi 49,5 millioner koruuninik sinneqartooruteqarpoq. Tamanna ukiup siuliani sinneqartoorutinut 31,1 millioner koruuninut sanilliullugu 15 millioner koruunit sinnerlugit siuariarneruvoq. Ukiumi angusat inerneri akileraartinnani missingersuutinit 11,5 millioner koruuninit annertunerupput, tamanna pingaartumik isertitaqarnerunermik pissuteqarluni siulersuisut pisortaanermit Bernhard Christensenimit siulersorneqartut taama allapput. Piginneqatigiiffiup kaaviiaartitai ukioq manna 201 millioner koruunit missaanniissangatinneqarput, siorna 209,7 millioner koruuniullutik. Tasiilami eqqaanilu nunaqarfinni qimmit ilaat akiuussutissamik kapineqarsimannginnerat pissutigalugu Ilulissani Avannaata Qimussersuini peqataasinnaajunnaarput. Tunumi Ittoqqortoormiit minillugu qimmit katillugit 988-iusunit 143 missaanniittut akiuussutissalerneqanngillat. Qimmilli maanna akiuussusersorneqartussanngorput. Qimmit ima ittut, tassa Tasiilami eqqaanilu nunaqarfinni qimmit pernaammik Avannaata Qimussersuini peqataasussanngoraluarput. Sukkaniunnermi qimussit anguttut siulliit pingasut peqataasussaagaluarlutik. Qimmilli naammattumik akiuussutissamik kapitissimanngimmata Avannaata Qimussersuini peqataasinnaajunnaartut Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiannit aalajangerneqarpoq. Tassa qimmit naammattumik kaporneqarsimannginnerannik. Tassa peqqussutaavoq inatsimmiippoq. Qimmit naammattumik akiuussutissaneqanngitsoq kommunikkullu peqarfiit pitarlugit ingerlaqqissaanngitsoq. Tasiilami nunaqarfiinilu qimmit nalunaarsorsimasut 988-iupput. Taakkunannga 143 missaanniittut suli akiuussutissamik kapineqanngillat. Kulusummi qimmit akiuussuserneqanngitsut amerlanerpaajupput, qimmit 90-it tungaanoortut suli akiuussutissamik kapineqanngimmata. Allaanerussutigilaaginnaraat Kulusummi ajoraluartumik akiuussutissalersuisartupput, ilinniarluni aallartinnikuugami taava suli taanna nunaqarfinni Kulusummi akiuussutissalersuisoqanngilaq. Tasiilap eqqaanni nunaqarfiit sinneri qimminik akiuussutissamik kapoorinissamut oqartussanit akuerisaapput. Akiuussutissat Ilulissaniit nassiussat Tasiilamut tikissimalermata qimminik nakkutilliisoq Kulusulialersaarpoq. Tunumili nunaqarfinni allani aamma qimmit arlaqartut suli akiuussutissalerneqanngillat. Qimmit akiuussutissalersortariaqarneranik kissaat kangiata qimussersuanit noqqaassutaavoq. Qimmit akiuussutissamik kapineqarnissaat piginnittuisa kommunimut nalunaarutigissallugit nammineq akisussaaffigaat. Qimmit akiuussutissalerneqarnissaanut tassani kissaatigigamikkit imaattoq. Kattuffimmi paasisinneqaramik, qimmit akiuussutissalerneqanngitsut ilaasinnaanngitsut unammineq. Taava tassani suliaq aallartikkami. Akiuussutissanik bestilliiniarnerit taavalu akiuussutissat tassa taakku utaqqigaluarpagut taava aatsaat ippassaq tikiuttutut nalunaarutigineqarpoq. Aasianni qimmit ilaat akiuussutissamik aamma kapineqarsimanngimmata Aasiammiut Avannaata Qimussersuinut ilaasinnaanatik kattuffimmut nalunaarsimasut Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni siulittaasup Johan Olsenip oqaatigaa. Nigeriami niviarsiaqqat atuartut 279 sapaatit akunnerata siuliani aallarussaasut marlunngornermi ullaakkut iperagaapput. Nigeriap avannarpasissuani naalagaaffiup Zamfarap guvernøria taama ilisimatitsivoq. All of them are healthy. Meeqqat tamarmik peqqipput aamma ilaqutaannut angerlartinnginnerini peqqissusaat misissorneqaqqaassapput. Niviarsiaqqat aallarussaasut angutinit ilisimaneqanngitsunit atuartut najugaqarfianniit sapaatit akunnerata siuliani tallimanngornermi unnuakkut aallarunneqarput. Nigeriap avannaata kitaani qiterpasissuanilu pinerlunniaqatigiit aningaasannanniutigalugu ukiuni kingullerni arlaleriaqalutik aallarussisarput. Nunarsuaq tamakkerlugu coronavirusimut tunillanneqarsimasut sapaatit akunnerini kingullerni arfinilinni ikiliartorsimariarlutik sapaatip akunnerata kingulliup ingerlanerani amerliartoqqilerput. Naalagaaffiit Peqatigiit peqqissuunissaq pillugu suliniaqatigiiffia WHO ippassaq taama ilisimatitsivoq. Reported cases increased in four of WHO's six WHO-p nunat immikkoortunut arfinilinnut agguarnikuuai, taakkunani immikkoortuni sisamani ukunani Amerikami, Europami, Asiap kujammut kangisissuani immamilu akullersuarmi. Afrikami manerassuarmilu amerliartornerinik nalunaarsuinngilagut, tunillatsissimasut amerliartoqqilerneri pakatsinarpoq tupaallanneranili. This is disappointing. Coronavirusimut akiuussutissat siammarterneqaleruttorneranni coronavirus nunani tamalaani tuniluutilertoqqilerpoq. Nunanili assigiinngitsuni killilersuinerit aamma qasukkaamiartortinneqarlutik. Akiuussutissalli nunarsuaq tamakkerlugu nappaatip tuniluuttup qaangiunnissaanut kisimik isumalluutiginissaannik kukkuneruvoq, WHO-p qullersaata oqaatigaa. Taamaattumillu akiuussusersuileruttornermi nappaammik siaruatsaaliuinissaq pisariaqartoq oqaatigalugu. Indonesiami qeqertami Sumatrami qaqqaq innermik anitsisartoq anitsivoq. Arsakullu takusinnaasatsitut qummut kilometererpaaluit siaruaassimapput. Qaqqaq innermik anitsisartoq isigiinnarlugu ulorianarpasissinnaagaluartoq inunnut sanaartukkanut allanullu ulorianartorsiortitsinngitsoq oqartussat nalunaarutigaat. Innermik anitsisartup qanittuani najugallit qimagussuunneqarnissaannik aamma piumasaqartoqarsimanngitsoq nutaarsiassaqartitsiviup Rizauip allaaseraa. Taamaattoq qaqqaq anitsisoq isumannaallisaaneq peqqutigalugu kilometerinik tallimanik qanilleqqusaanngilaq. Coronavirusip ajornartoortitsinerani takornariartitsinermik inuussutissarsiuteqartunut ikiorsiissutinik assigiinngitsunik pingasunik tapiissuteqarnissaq Naalakkersuisut februarimi aalajangiiffigaat. Maannalu suliffeqarfiit tapiissutinik qinnuteqarsinnaalernerannik Namminersorlutik Oqartussat ammaassipput. Uani pineqarput ajornartoortoqarnerani suliffissaqartitsinermut aamma ingerlatsinermut ikiorsiissutinik tapiissuteqarnissaq. Naalakkersuisut nittartakkaminni taama allapput. Ajornartoortoqarnerani ikiorsiissutit tassaallutik aningaasartuutinut aalajangersimasunut, iluanaarutinut annaasanut matussutissatut tapiissutit ajornartoornermilu taarsigassarsinissamik periarfissaqarneq. Suliffissaqartitsinermut ikiorsiissutinut qinnuteqartoqarsinnaavoq sulisut soraarsinnagit akissarsianut taarsiissutinut atugassanik. Ingerlatsinermut ikiorsiissutinut qinnuteqartoqarsinnaavoq unnuinermut misigisassarsiorlunilu angalaarnernut akikilliliinissanut tapiissutitut atugassanik. Takornariartitsinermik inuussutissarsiuteqartunut ikiorsiissutinik Naalakkersuisut tapiissuteqarnerat siullermiilinngilaq. Siornami upernaakkut aamma tapiissuteqartoqarpoq. Tapiissutit ukiup naanissaata tungaanut atuullutik. Februaarillu qaammataali atuutilerseqqinneqarput. Qanorooq naanialissavarput, silassamik ilimasaarut saqqummiunneqareeriarpat KNR TV-kkut timersu nalunaaqutaq arfineq-pingasut-qeqqaniit aallakaatinneqarpat isiginnaarsinnaavat. Illeq unnummut arfineq-pingasuniit toqqaannartumik aamma aallakaatinneqassalluni. Unnussiorluarisi.